Сүүрэр сылы сырыыта сырыылаах сыыйылла хара сүүрүгэр аттааһыныгар сынаалаах Аньыы Дьураҕастай бухатыыр диэн олоҥхоттон иккис чааһын саҕалыахпыт бүгүн. Маннайгы чааһыгар Ааныгас санаалаах Аньыы Дьураҕастай бухатыыр баар-суох мааны балтаҕас була суохтаах Айталыын Куону уот кудулар иччитэ уот суорун бухатыыр уоран тылаан барбытын эккирэтэн тиийэн кыайан-хотон балтын быыһаан ылбытын Нэлим халлаан эҥэригэр олохтоох Экээн оҕонньор Эбирикээн эмээхсин уоллара эр Дэрбэнтэй Бэргэн кэлэн аныгас санаалаах Айыы Дьураҕастай бухатыыр сиргэ түспүт сирэбиэйин быһыытынан кэргэн ылыахтаах кыыһын алтуон саһаан ситтэн сардаҥа дааран көстөр сардаҥалаах сирэйдээх Сардаана Куо Куону Куоҕа Таах дьаамы иччитэ тимир тыалардаан бухатыыр күүс өттүнэн күтүөт буолан кэлбитин кытта охсуһан халыҥ тириитин хайыттаран кэлэн илдьит буолбутугар аһыныгас санаалаах Аньыы Дьураҕас тойоннуу кыайан-хотон адьарай уолун көрдөспүтүн быһа гыммакка үүрэн ыытан баран Ээкээн оҕонньор Эбэрэкээн оҕонньор дьиэлэриттэн арахсарыттан саҕалыыбыт. Сүүрэр сылы сырыыта сырыылаах, сыыллаҕара сүүрүк аттаах, аныгас санаалаах Аньыы Дьураҕастай бухатыыр үҥкүрүс күөлэһис гына түстэ даҕаны халлаан бар дьаҕыл кыыра буола охсон, эндэл маҥан халлаан үрүт өттүгэр өрө көтөн тахсан, алаас быһаҕаһын саҕа хара былыты хайа тарданан үһээ өттүгэр гына олоро түстэ даҕаны саабылаан батаһын курдук уһун тумсун туһаайа тутан төрөөбүт дойдутугар аналлаах ылааһын туһааннаах тусаһан манан буолуо диэн сарадах маҥан кынатын кыптыыйдыы тутан суос-соҕотохто суурус гынан хоҕуруу халлаан аннын диэки көтөн күүгүнэтэн истэҕин. Кини киһи сиинэ силдьиэ сидьиттэнэн хаҕыс халлаан тыал арыалдьыттан тоҕус дугулун кулурук доҕуһуолланан тоҥ тобуруга тоҕоро тоҕо түһэрэн ириэнэх самыыры били түһэрэн курулаҕардаах кугунуччу куоттаран айаннаан симэлээн аарыгыран ээкээн оҕонньор эбирикээн эмээхсин дьиэлэрин тэлгэһэриттэн тэйэн аналлаах алаастарыттан арахсан улуу хочолорун туораан төрөөбүт дойдутун аналлаах алааһын диэки айаннаан симэлээн киирэн бара турдаҕа. Ол курдук түүнүн хараҥатынан сыаналаан, күнүһүн сырдыгынан сыаналаан айаннаан симэлээн үс түүннээх күнүмэдьи быһа көтөн күпсүтэн сиэлэн сиэллэрин дьигиһитэн төрөөбүт дойдутугар аналлаах алааһыгар тиийэн кэллэҕим. Кини киһи аҥаар муҥаадалааҕын ортотугар үллэн турар саар булгунньахха тиийэн тиҥ гына тирэнэ түүтүгэр тоҥ тоҕон туруору курдук тура түүтүгэр эт түүнүнэн илэ бэйэтинэн буола түстэҕэ. Ол кэнниттэн иэримэ дьиэтин ахтыбыт киһи быһыытынан сүүрэн лаһыгырайан тиийэн баһаам улахан балтархай 100 саан усталаах 90 саан туоралаах дьиэ дьиэтин халҕанын тэлэйэ баттаан иһирдьэ көтөн түһэн ахтыспыт дьон быһыытынан аҕатын айыы саарын тойон ийэтин кытта уонна балтын аҕыс була суохтаах Айталыын Куону кытталлара уостарыттан алта хамыйах хаан кэлиэр дуу үһэ уостарыттан үс хамыйах хаан кэлиэр дуу уураһан сыллаһан ахтылҕаннарын таһаардахтара. Айыы саарын тойон Сабыйа баай хотун оҕонньордоох эмээхсин кулут чаҕар уолаттарыгар тоҕус туруйа уолаттарыгар аҕыс сытыы кыыс кыргыттарыгар дьаһайан кэбиспиттэрэ анаа эрэттэр сидьиннэн таһырдьанан түһэн айыы амтаннааҕын астааннар көмүс киэнин кытаанан кыынньараннар алаас быһаҕаһын саҕа сандалы маҥан остуоллары хотойунан тардан кэбиспиттэрин гэр аныгас санаалаах аньыы дьураҕастай бухатыыр аччыктаабытын дьэ санаан туоххайбытын дьэ толкуйдаан олоро түһэн уҥуо өттүттэн олуй-малый быычатын сулбу тардан ылан сыттык-сыттык саҕаны быһа-быһа сыллаҥнаппытынан барда, суорҕан-суорҕан саҕаны сууйан ылан суулуу-суулуу аҥар дьабадьытынан уҥан уган истэ, аҥар дьабадьытынан уҥуоҕун тыбыыран истэҕэ. Кини киһити курдук аан сиэн Тойон томтоҕор чороону толору бутуллубут кымыһынан айаҕын диэки анньан кэбиһэн көхсүн сөрүүкэтэн баран кылайбытын дьэ сыаналаан, туоххайбытын дьэ толкуйдаан, эккиэлэйбитин дьэ билэн кээ буоллар уҥуор ороҥҥо бастыҥ сир ороҥҥо тиэрэ түһэн утуйан муннун тыа муннукка тиийдэ, таныытын тыа тайҕаҕа тайаннаҕа. Ити бириэмэҕэ Айыы Саарын тойон алас чуоҕур аттаах араат мохсоҕоллойон улаан уһун улаан аттаах уоллака боотурун ыртаан ылан баран маннык диэн хоммут уон хоннорон өрүөбүт уон өһүлэн саҥа саҥара олордоҕо. Ноо, нөрө доҕор. Кыайан хотон эргилдибитинэн Аҕыс былас суохтаҕай талын куо сырдыктына быһаммытынан Күөх сайын эргийбитинэн үстүнээх күн устата мулутуна ыһыаҕын ыһыахпыдэйэм оҕолоон ыһыах бэйэмин бэлэмни тардынар диэтэҕэ. Ону истэн хара дьаҕылаттан хаардьыттан уһуллаан ааттаах улуку баатыр буркулар иһиттибит истибиэтибит диэтилэр даҕаны аҕыс киһи тэминэн арачча лип лап халҕаннарын тиэрэ тэлэйэн дьиэлэрин тэлгэһэлэригэр туһааннаах тусаһаларыгар тахсаннар ыах бэлэмин тэрийэргэ тоҕуон дуолан туруу үлэһиттэрин аҕылуон кындыа кытылык кыргыттарын кырыытынан хомуйа тардан ыланнар ыһыах тэрээһинин сүбэтин сүүс киһи сүбэтин сүбэлэһэ олордохторо. Ол гынаннар тоҕуон дуолан туруу үлэһиттэр ыһыах бэлэмигэр анааннар сыспай сиэллээхтэн байтаһын биэлэрин биэлэрин эскэл тылларын тайа тала сылдьаннар хаамтара сылдьаннар хабарҕаларын бысталлар тиэрэ уураннар сиһин үөһүн таттылар убаҕас субайы сүүттүлэр. Ураа муостаахтартан кур оҕустарын, байтаһын ынахтарын тала сылдьаннар сүүрдэн дьэ сүүскэ биэрдилэр, халыҥ тыаны бысталааттылар, чэгиэн эти эттээтилэр. Ити кэнниттэн аҕыс кындыа кытылык кыргыттар кытыт биэннэр биэлэри кырылыы хомуйан аҕаланнар кымыс киэнин кытаанаҕын кыынньардылар, эргэнэ хара тыаларыгар эстэрэн тахсаннар дьэдьэн киэнин амтаннааҕын суҥ киэнин буспутун тоҥ киэнин уулааҕын хомуйаннар утах киэнин умсулҕаннааҕын оҥордохторо. Кэриэн өйүтэ кэккэлэттилэр, чороон иһитит чуоҕуттулар, чабычах чабычах аайы чалбараҥас таатылар ыаҕас ыаҕас аайы ыадаччы куттулар. Ол кэнниттэн Хара дьурааттаах, хаардьыт бэргэн уһулаан аттаах Уолаку Боотуру бургулар сүүрдэн көтүтэн ырааҕы ыҥырыынан ыҥыраннар, чугаһы чуораанынан хомуйаннар, көхсүттэн тэһииннээх көмүскэс санаалаах күн дьоннорун, санныттан тэһииннээх аныгас санаалаах айыы аймахтарын хомуйан ылыннар, аат муҥаадалаах саҥарынан араалла тиийдэхтэрэ. Ойон сэргэни туруордулар, аар баҕаҕа астылар. Төгүрүк түөлбэ саҕа түһүлгэни төрүттээтэхтэрэ. Ол гынаннар Кинилэр диэтэх дьоннор үстүүннээх күн устата улуутунах ыһыаҕы олохтообутунан бардахтара. Кытылыра саһахтаахтар маны сырыстылар, ыллам ыстаҥааттар манна ыстаннылар, кылбаҥнаҕас кылыыттар манна кылайдылар, буурдаан бурҕаттылар, ыстаҥалаан ыллаҥнатта, куһахтаан чөкөттүлэр, хатан харылаахтар, кытаҕас илиилээхтэр, бөҕө мүҥкүннээхтэр, хара баттаһан хачыгыраттылар, мас тардыһан бачыгыраттылар, хапсаҕайдаһан халбарытыстылар. Ыллам диэллэм ырыаһыттар манна ыллаатылар, дурҕааннаах төрүччүттэр манна туойдулар, улуу оҥхоһуттар манна олоҥхолоотулар. Оһуохайдьа дохоноон оҕонньор оһуохайдаан хараҥаны сырдатта, сырдыгы хараҥатта. Ол курдук үстүүннээх күнү мэлдьи айыы аймахтара оонньууну оройуттан туттулар, көрү көҕүлүттэн харбаатылар. Орто дойду үс улуу ойууттар аҥаат муода алаас тоҕус томторун аайы үөһэ айыыларга анаан айыы аһын амтаннааҕынан айах туттулар, сүүмэхтээҕинэн үрүн илгэ сүүмэхтээҕинэн уруйдаан уос туттулар. Өллөн маҥан халлаан үрүт төр олохтоох үүс ааспайлаах күркүнээс тыыннаах үрүн аар тойон Дьылгы хаан Дьылгы хаан суон дьааһын айыы саарын улуу айыыларын кытта сүбэлэһэн баран сорудах биэрэн орто туруу бараан дойду оҕолорун олохторун тускуун уһатан биэрин, киэҥ кэскиллэрин тэнитэн биэрин диэн сорудахтаан кэбистэҕэ. Ону истээт даҕаны үрдүк айыылар ламаҕай маҥан халлаан аллараа хартаҕаһын арыйа баттааннар, уһайан сытаннар орто туруу бараан дойду оҕолорун олохторун уһатар гына туойан кэбистилэр киэҥ кэскиллэрин кэҥэтэр гына этэн дьиэһэн кэбистэхтэрэ. Ол курдук айыы махтара үстүүннээхпин өрөгөйдөөн, оонньоон, көрүлээн бүтэн төрөөбүт дойдулара аннаах алаастары туһааннаах тус салайыгар тарҕаһан хааллахтара. Аныгы санаалаах айыы дьураҕастай бухатыыр Кэтэһиилээх кэрэ кэмин кэтэһэн болдьохтоох болдьоҕун күүтэн, тэйэ сытаан эргинэ хара тыаларыгар, лиҥкинэс сис тыаларыгар бултаан-алтаан, тайаҕы таныытыттан сиэтэн, эһэни эҥэриттэн сиэтэн, таба талбытын тарылтан сүгэн-көтөҕөн аадаҕастаан киирэ сырыттаҕа. Биир үтүө күн аҥаат муҥаалааһын соҕуруу тыатыттан бултаан-алтаан аадаҕастаан киирэн истэҕинэ, Аркаа халлаан аннын диэкиттэн сытыы тыал быһа биэрдэ, хаҕыс тыал хастыы оҕуста, курас тыал курдара оҕуста, үрүҥ күдэри өрө көтөн таҕыста, хара удары халыйан киирдэ. Ол кэнниттэн тыстаах баттахтаах эһэ тириитин курдук хара былыт халыйан тахсан аҕаан маалы алаас оттотун диэки тохтуу түһэн ортотунан тобулу ыстанна, быһаҕаһынан быһа ыстанны даҕаны Унаар буо курдук субурус гына иһэрбэт дэлик үтүө таһыныгас тынаалаайа айыы дьураҕастай бухатыыр иннигэр тоҥ тоһоҕону туруору аппыт курдук дьарас гына тура түстэҕэ. Ол кэнниттэн кини дьиэдэххэ этэн тыынан эҕилдьитэн кэбистэҕэ. Дьиэ бу Ким кэлэн кэпсии тура гыный диэтэргийэн ырҕаҕаллын анныгар олохтох түөнэ моҕол түөлбэт өрүөгэ эмээхсиннээх. Сүүрү буолуу суодаҥса бухатыыр кэйэлэйэн баатыра суох былытыатын үөс былас туохтах үчүгэй үөкэйдэни уоран таалын барбытыан Киирэтэн киирэн таһы ууга бырахпытты мэлийдэ айамҥа ону тоҥсуолларын толордон быарытын орто туруоҕуран дойду дуолан бухатыырыа Арыллаҥҥа миинэр ала дьоруаҥыттыҕарыт мохсоҕоллой киирэн эмиэ мэлийдэйэ оҕонньордук эмээхсин кыайдаҕына эйигин кыайыа диэннэр оҕолорун үрүн тыыннарын өрүһүйдэҕинэ эйигин өрүһүйүө диэннэр илдьи ыыттылар диэтэҕэ диэн баран эрэлис турус көрөн эппиэт эрэйэн олордоҕо Ааныгас санаалааныы дьураҕастай бухатыыр кытыгырас бараан чыһанныттан тардан эргитэ тардан мороонньурда эмээхсиҥҥэ тиийэн онно алааскыт туһааннаах тусаҕар тиийэн уоспута тыммын манан быһа аймахтарын сырдык тыыннарын быыһыы көттөҕүм диэтэҕэ. Ону истэн кытыгырас бырааччы үөрэн-көтөн арка халлаан аннын тыкы суос соҕотохто суурус гынан суох буолан хааллаҕа. Ону көрөн туран аһыныгас нанаала аньыы дьураҕаста букатыы кырдьык даҕаны түргэн туттуу сыыдам сырыы сырыы эр бэрдэлик үтүөтэ сылдьар быһыылаах тэнийигэр санаан баран аҕаат муҥаадалааһын аһары тыан улуу туна хочолорун туораан киэҥ нэлэм сыһыыларын кэннигэр хаалларан Алаан мэлээр аһыы алыытыгар аһыы сылдьар, сүүрэр сулус сырыыта сырыылаах сыыйылла хара сүүрүк атын, үс үөстээх көнтөһүнэн көнтөстөөн тилир талыр тэһиинэн тэһииннээн сиэтэн дьигиһитэн аҕалан томтоҕор чороон төбөлөөх тойон сэргэтигэр бар кыа бастаах бастыҥ сэргэтигэр туомтуу тардан баайан кэбиһэн баран үс атыыр тириитинэн тиһиллэн оҕоллубут Бототунан ботолоон үрүҥ көмүс сыайдааҥырынан ыҥырыырдаан дьип-дьап холумун чиҥник тардан атын ыраах айаҥҥа бэлэмнээн кэбистэҕим. Ол кэнниттэн иэримэ дьиэтин аҕыс киэт чаччы тымынан ачча аһыллыллап халҕанын тиэрэ тэйэн иһирдьэ көтөн түһэн улуу үрэх тоҕойдуу түһэн сытарын курдук улуу тоҕой сэлэ саатын сулбу ох саатын сулбу тардан ылан баран уһун дьураҕас Оноҕоһун туора ууран кулгааҕын эминньэҕэр диэрийэ тардан баран ыытан кэбиспит элбэҕин тыаһа этин этэрин курдук өрө ньиргийэ түстэҕэ. Уһун дьураҕас оноҕос уоттаах суус курдук субурус гынан баараҕай тииккэ батары саалыннаҕа. Ол кэнниттэн бар дьонноругар туһаайан ийэлээх аҕатыгар баар-суох буолтугар аҕыс кылас суохтаах тылын куолаҕына маннык диэн саҥа саҥаран сатарыта турдаҕа. Ыаратойон ыгакайыамма күн сириайын көрдөйәрбит күбэй кутуния кэйэммэ баһыра суаук мыаны быалатым Аҕыс быылас суоһуулаахтык ыйатаалыан куоһуамҥа көһүрүө Айық биле дьоһуннааруламма Аҕыс кыртыгастык айан суолун тообулар күнүм үтүрүйэн кэйэллэйэм Үрээнэ моахол оҕонньор түйэлбэ төбөрүгэ эмээхсиэнна оҕолоруаһун үөс былассу уақтық үтүгэй үөкэйдээниэйэмҥэ күүстээх уақтық күйэн дыркын ухатыры ырып мохсоҕоллой ухатыры сырдык тыгандарын быам үскүөлүк улуустуодан сылааны кыаттары күйэн көрсөр күрэс былдьа хора күнүм түрүйэн үөс кэайы Күс Быһарбыт эрэгийбэт дойдутугар баран бэрэбиэнна Онаонун дьурагы асонугаспын быһарыгай тииккэ бытарыҥытан кыллар биаым өлөр кыллабыр күйэммэр төрдүнэн эмэх буолан сууллуоҕалыам о чоҕум эһээн доҕонньорго эбирикен эмэхсиҥҥэ илдьити диэн этэн тыына айдьатан кэбистэҕин. Ол кэнниттэн миинэр миҥэтин аҥаллаах атын көлөнөр көлөлөнөр көлөтүн үрдүк мындаатыгар үөһээ таһаатыгар үрүҥ көмүс ыҥыырыгар хаартан көрбүт хардьык үрдүк хап гына хатана түстэ даҕаны арҕаа халлаан анны инники салайа баттаан туһаайа тутаан салгыҥа лас гыннар охсон кэбиспитэ аас сылгы барахсын оҥочо куйаар кутуруга суос соҕотохторго халлаан анны инники субурус гына түстэҕин. Аҕалаах ийэтэ иҥии саарын сабайа баарпытын оҕонньордоох эмээхсин балтаҕас була суохтаайталыын куо бар дьонноро көрүөх билиэ дьонноро барааттаан тахсаннар уолларын алгыс киэнин ааттааҕын аатта алҕаан ыраах суолга таара хааллахтара. Аас сылгы барахсан ыраах сиргэ ыырданарын билэн, туора сиргэ туоруурун билэн дохсуннук ойда, ыксаллаахтык ыстанна, балысханнык айаннаата. Хара сири хайа тэбэн хаһайан кэбиспит 60 саһаан сиргэ хара ардах буолан тоҕонно, тоҥ сири тоҕо тэбинэн туора охсон кэбиспитэ, 90 саһаан сиргэ тоҥ тобурах буолан тоҕунна. Аҕа сирдэри атаҕын анныгар хааллартаата, томтор сирдэри тоҕото үктэнэтилээн аатылаатан. Тоҥ тиити тосту тэппит сотоон киһи буолан лоһуйа хаалла, ириэнэх маһы били таппыта эдэр дьахтар буолан эймэһийэ хаалла. Эмэх маһы илдьи тэппитэ эмэн эмээхсин буолан эллийэ хааллаҕа. Аанырас санаалаах аньыы дьураҕастай букатыыр, кулгааҕын тыһайкыр улуус кускунатын тыаһын курдук өрө куунаан истэккэ хараҕын уута сааскы самыыртаммаҕын курдук икки иэдэһинэн таҥнары саккыраата, ийэ сирэ илбинньиктэнэн көһүннэ, ото маһыйан иҥиирин курдук сыыйыллан хааллаҕа. Ол курдук олус дохсуннук омуннаахтык айаннаан, арҕаа халлаан аннын диэки Сэттэ сиинэй силдиэ сирдьиттэнэн, тоҕус дуолан холорук доҕуоллан, аҕыс араллаан тыалар ыалдьыттанан, хара былыт хайыннанан, эриэн былыт эҥэрдинэн, үрүҥ былыт үктэллэнэн, ас сылгы барахсан айнаатаҕын аайы бэргээн, кутуругар сиэлигэр сүрүнэн, көтөн күүгүнэтэн киирэн баран истэҕэ. Аналлаах алаастарын ааһан, уһун туну хочолорун туораан, киэҥ сыһыыларын кэннигэр хаалларан алаар-мэлээр алаас алардарын аатылаан, атын дойдуга айаннаан симэлээн тиийэн истэхтэрин аайым, арҕаа халлаан аннын диэки адьарай дойдутугар айаннаан ый оту хонук устата тохтоло суох көтүтэн Күнүстэри-түүннэри түүнэн абааһы дойдутугар киирэн истэхтэрин аайы буспата мунду миинин курдук үдүө да дойду, барбата балык миинин курдук бадыы да дойду, баҕа кыыл бадараанныыр дьуо бадараан дойдуларын туоратылаатылар, кумахынан буорунан кырылыы үрэ турар кураан дойдулары курдаттаатылар. Тардыһа турар тылахтаах, тэбэ турар тииттэрдээх, хатыйа турар харыйалардаах адьырай дойдуту арайнаан киирдэр, очуостаах сойуостаах дьаптылҕа таас дьайыҥнаах, үрүлүйэ сүүрэ турар үрүҥ кумах кырылыы тохто турар кыһыл кумах кырдьыылаах, үс күлү улуу суодан сотойдутугар тиийэн ат сылгы барахсан түөрт түөрэм туйаҕынан дьапталҕа тааска тура тоҥ тоһоҕону туруору аппыт курдук тура түстэҕэ. Инньэ гынан тааныбас санаалаах дьиэ баҕатыыр аналлаах атыттан миинэр миҥэтиттэн соргулаах сноҕуттан ойон түһэн эрилиэс тиэрбэс хараҥаны эргим-ургум көрөн эрдэҕинэ Дэриэспэ таастыга дэлби ыстан үрүҥ күтүрүк өрүкүтэн таҕыста, хара күтүрүк халыйан киирдэ. Ол кэнниттэн хантан кэлбитин харахтаабакка хаалла. Түүлээх уллуҥах түүҥү сырыы кыыс кыскыйдаан сырбаҥ татай сырбаҥса куо суос соҕотох тайыы бухатыырын иннигэр дьэргэс гына тура түстэҕэ. Кини киһи симэҕин ситэри кэппит, тойон киһитин оҕону уҥуоҕун тиһэн моонньугар оҕуруо гынан тииһим тииммит бухатыыр киһи моонньоох баһын уҥуоҕун иннигэр кэннигэр түөс киэргэлэ ииниммит хотун дьахтар сототун уоҕун, харатын уоҕун халагырыччы тиэн иннин кэлин кэбиһэрэ оҥостубут. Өттүк баттанан үөкэйдэ, быар куустан быакайда, онон-манан синньээн соноон кини киһи эриллэ хатан айыы бухатыырын иннигэр кэннинэн түһүтүлээтэ, куустаһаары куйбаҥнаата, уураалы уһун чумсуур тумсун чууркатта сыллаһаары сыллаҕас мунну сыллаҥнатта. Ол гынан баран үтүөмсүйэ түһэн баран маннык диэн саҥа саҥаран сарылыы турдаҕа. Эдээппин таарылыппын, иэдээнип-пин кууданыппын, ээчикийэ оҕолор арыыныга саныалаах аньыырагастай бухатыр бэйэтинэн тиийэ кэллэҕэ курдук чай тэйбэккэ тэллэхтэрбэр тиэстибитим тулуйбакка суорҕаннарбар сууламмытым аҕалар кыбынан сытыахха кыланнаҕа буоллум таптаһыахха дьахтар киэнэ таланнаҕа буолахтаатаҕым диэн аныгы санаалаах дьүрүҕэстэбит токуустаһар куйбаҥнаабытыгар анараа көтөр хардаҥ санаата хабарҕатын ылан уолан санаата уолугар охсуллан икки куодаан тылаан ытыһынан икки синньигэс биилиттэн харбаан ылан быһыта сынньан өлөрүөх курдук харбыалаһан көрдө даҕаны сырбан татай сырбаҥса куоһаран биэрэһэриттаҕа. Онтон кыыһыран Уол оҕо уостаах тиийэр болдьуйан көстөр, кыыс оҕо хаатын талдьыан көстөр, кылабачыгас бэйэлээх сытыы кылыс батыһын хаҥа өттүттэн харбаан ылан кыырай халлаан кырсыттан охсон кыыһыннарбытынан киирэн бардаҕа. Ааныгас санаалаах айыы бүрэҕэстэ бухатыыра бааһы кыыһын эккэртэ сылдьан эттээн көрдө, сырса сылдьан кырбаан көрдө гынан биир дэһинэн таппакка оҕустаҕына очуос тааһы оҕуста, сырбаттаҕына сымара тааһы быһа биэрдэ. Үөстээх үүтүн сулба тардан өтүр түһэн көрдө даҕаны ол дойду хара буорун хайа түһэ сырыттаҕа. Сырбаҥ татай сырбаҥса буо сырбас гынан сатаҕай салгыны сырбаттаран куйбас гынан кураанах салгыны кууһуннаттара сырыттаҕа. Онтон кыыр, онтон күөс быстыҥ эккирэтэ сылдьан эттээтэ, сырса сылдьан кырбаата, сүүрэ сылдьан сүллүгэстээтэ даҕаны биир да төгүл табан көрбөтө. Ааныгас санаалаах аньыы дьураҕастай бухатыыр кыыһырбытааһын, уордарбыта уоруйан, өлбөт сүбэтин булаатаан, тохтуу түһэн маннык диэн сыыйан аргыый аҕас саҥа саҥара турдаҕа. Сырбын сакуа көмүс түйэттээх Үөрэгэй-айыйамма алтын түйэстээх Дыалбыарыйарым кыырбыккын кыйдыамна Уордый барыккын уҕарыат Таарып-түрүм бэйэрдиттэн таһыйбыты буоллуамма Оонньообута буоламмын охсубута буоллуамма Таарытыгары эйэдэмдээхтик Кэпсэтиэхэйэмҥэ сыллаһаммыт сылабытын таһарыы акыла уураһаммыт уоппутун кыстыакыламҥа тып-тыламмыт тыгылбытын хандарыы диэн элэ сала тылларын этэ олордоҕом. Ону истэн сырбаҥ татай сырбаҥса куо кыыһырбыта кыйданан уордайбытаан сыалыһыр быарынаар сымнаан сүһүөҕэ хамсаан сүрэҕэ мөхсөн Кини обургу сыллаһары сылластыгас муннун сыллаҥнатын уураһаары уһун чугчуур тумсун чуурҕатан аһыныгас санаалаах аньыы дьүрэҕэс тайга сыста кэлэн биэрбитин икки хоппо күрдьэх курдук куолаан далаан таһынан айыы бухатыыра икки синньигэс пиилиттэн харбаан ыла ол даҕаны үс былаас тимир чыллырыы баттаҕыттан бэгэстиэр үс төгүл эрийэ баттаан баран Үүттээх өттүгэр өрө мөҕүһүннэрэн, көтөҕөн таһааран ой-дойду сымара таастары, очуос таастарыгар чэгиэн этин сэммэттии охсо сырыттаҕа. Ол гынан баран ыһыктан кэбиспитэ. Сырбаҥ татай сырбаҥсык киһи эрэ буолар ааһар дуута албаһа куотар былыр кууката тыһы тыймыыт буолан бака чоҕо буолан чыллырҕаччы тохтон эт түүнүн элэ бэйэтинэн хаалан дьахтарга ньамаараннаан сымныы быһыытыйан Айыы аймахтарыҥыт алтыһан абыраныа суохпун, эһи суолгут инньэ мин суолум манньа диэн суос-соҕотохтунаар буруо буолан суурус гынан сүтэн хааллаҕа. Ааныгас санаалаах аньыы дьураҕастай бухатыыр, билии күтүрүөстээх, буолкуттанан куойан куоттаҕа дуу диэн эрилиэс тиэрбэс хараҕынан эргим-ургум көрөн икки чуор кулгааҕынан эһиллии турдаҕына эмискэ Сааллар чаҕылҕан сабыта оҕустан сүллэр этэн лүһүгүрээн киирдэ, улуу хатыллан түстэ. Хара күдэри халыйан таҕыста, харах сипсэр хараҥата садыытаата. Ол икки ардыгар Өндөл маҥхаллаан үөһэ өттүттэн аҕыс кырыылаах дьэҥкир таас үөр байыы букатыырын оройун сиигинэн супту түһэн истэҕинэ этэ тардан иҥиирэ тэбэн ааран биэрбэтигэр аҕыс кырыылаах үөрбэ таас үөрбэ ол дойду хара буорун хайа түһэн аҕыс таһаан холобурдааҕа аллара түһэн баран өрө көбөн тахсыытыгар сытар ынах ханнын саҕа сымара таастары лоллут тэбэн ойоҕону очуос тааска охсулунна кырыытынан кырыы тааска сырбатылынна. Оһунан баран кыҥкыр гына охсуллан түүтүгэр дьара буола илэ түүнүн эт бэйэтинэн ыйдаҥатааҕы харыйа кудугун курдук хара бараан киһи ти аадаҕыс гына тура түстэ. Ити гынан баран сэттэ илии кирдээх сирэйин туһаайан тоҕус илии күрдээх ньуурун туһаайан айыы бухатыырын диэки сыыр быстыбытын курдук сылластыгас сырайын туһаайан хайа хайдыбытын курдук хаспахтаах хараҕын хатаан аам-дьаам айаҕын атан сыыҥ-сыраан саккыраан ыы-дьаар сытынан аҥылыйан сатала уһугунан саҥаран туолката уһугунан тоҕо бара турдаҕа. Оо! Нара! Арчадым артатай ини олоор Аһыныгасаныла аньыырастай обурго Оойдоон Киммиҥэр быытыгар кээлэҥҥин баар суох балтыбын сырбаҥ таатай сырбаҥ саах уорахсан аалы Халан тириитин хайыттан харган хаанын тохтун хойдоон Дьэйээре этэр тылбын истэн туруйэрээм Аны үс күнүнэн үс былас суохтаах үчүгэй үөкэйдээн кытары улууруну Эриэхтэҕэтин кыйтаан онон охсуһаҥҥын ол-бу буолаҥҥын уруунуҥ уотар буоллаххына оройгун охсоммун чээчээгэйгин тэһэммин уһун уоххун Урус халыҥ халыҥ тириигин хайытаммын хараҥа хайыбар түүнүктээх түрмэбэр сытытыаҕым диэн хаатыы турдаҕа. Ааныгас санаалаах аньыы дьураҕастай бухатыын ону истэн хахай хаана хааннанна эһэкиҥэ Сирэйиттэн сиэрэ уота силлиргэччи саккыраата, харҕаттан хата дуота таҥнары саккыраата, иҥиир-иҥиирэ тардыллыбыт айа кирсин курдук ыллыҥкынаата, быччын-быччыннана бысталаныах курдук быыппастан таҕыста, саннын байаатыгар диэри түспүт хара куудара баттаҕа үөһэ дулҕаһын курдук өрө тыллан таҕыста. Ол гынан баран адьарай уолун уун утары сирэйигэр силлээн, хараҕар хаахтаан, буурдук диэн саҥа саҥаран сатарыта турда. Көмүлэттүгүнэн үөс былас суһуохтук үчүгэй үөкэйдэниэйэм хаатырыҥы ааты кыйыгар кыйасыатыр Аҕыс айыы дуолан бухатыырым Тыынаһамна уоҕун уҥуохун уурус-хулга суоҕуйа-тиийэм харытыҥан харыйан тыннык алларыам-эйэ-тэйэм оҕон буолар буолбуккун биллэрэ-тыр диэн кини обургу саҥаран сатаратан кэбистэҕэ. Ону иһиттэ даҕаны анаа күтүр тимир аҕалыытын курдук дьэбидис гына тустар алтан аҕайыытын курдук аадьарас гына түстэ даҕаны уҥуо өттүттэн хантан ылбытын харахтаабакка хаал отук бууттаах суорба таас соһооччутун сулбу тардан ылла даҕаны айыы бухатыырын оройун сиигинэн ойбоннообутунан барда. Аныгас санаалаах аньыы дьураҕастай бухатыыр хаҥа өттүнтэн уол оҕустаах тиэр болдьуйан көстөр кыыс оһоломонноох хаатын талдьыан көстөр кылабачыгас бэйэлээх сытыы кылыс быычатын сулбу тардан ылан кыырай талтаан кырсыттан охсон кыыһыннарбытынан киирэн бардаҕа. Охсуһуу улахан олохтонно айдаан ааттааҕа тахтан өлөрсүү үлүгэрэ түрүөтэн. Үөгүлэһэ-үөгүлэһэ өттүктэһэн киирэн бардылар, хаһыытаһа-хаһыытаһа халбарыссан киирэн бардылар, орулаһар-улаһа охтосо сылаатылар. Уҥан охтор сирбит манан буолуо диэн оройдорун сиигинэн ойбонностулар, өлөр сирбит манан буолуо диэн чараас сирбит манан буолуо диэн чабырҕайга тартыстылар. Хайдахтаах хара быардара хайата түһүстүлэр, ол гынан баран кинилэр диэтэх дьоннор Сүүрэ сылдьан сүллүгэстэстилэр, эккирэтэ сылдьан эттэстилэр. Хаһыылара халлааҥҥа иһилиннэр, үөгүлэрэ үөһэ дойдуга билиннэ, охсуспут сурахтара орто дойдуну бүрүүкээтэ, атахтарын тыаһа аллара дойдуну аймаата. Ол дойдун хара сирин хайыта тэпсэн, хара күдүрүгү үөскэттилэр, үрүҥ кумаҕын үнтү тэпсэн үрүҥ күдэни өрүкүттүлэр. Ол дойдулар ийэлээх сирин иэччэхтэрин үүтүгэр да өвүлү кэстилэр, тоҥ сирин тобуктарын үүтүгэр да тоҕо үктээтилэр, сирин буорун сиҥнэри үктээн уутугар киллэрдилэр, уутун өрө дьалкытан хонуутугар таһаардылар, отун-маһын олордорбокко үнтү үктээтилэр. Ол дойду кыыла сүөлэ, сүөлэ кыыллара тураҥкый быраах сырыстылар, дьоно-сэргэтэ дууһалара тахсаары туора сиргэ көстүлэр. Ити курдук охсуһанна 20 төгүрүк хонугун хаалбыта эр дьоннор элэйэ быһыытынан, сыа дьоннор сылайа быһыытынан өйдөһөн, дьүүллэһэн көрсүбүттэрэ. Айыы бухатыырын үс хос үрүҥ көмүс куйаҕыттан биир хос куйаҕа үнтү ыллан үрэллэн тохтубут абааһы уолун үс хос тимир килиэ куйаҕыттан ханан даҕаны халты дохсуллубут сирэ хаалбата отон да саҕаны ойохсубата. Ону көрөн аһыныгас санаалаах Аньыы Дьураҕастай бухатыыр алыс уордайан, күүһүгэр күүс эбиллэргэ дылы гынна, сэниэтигэр сэниэ эбиллэргэ дылы охсоро өссө олустанна, тэбэрэ өссө тибиэрдэ, охсуһуулара өссө олустанна, өлөрсүүлэрэ өссө үлүгэрдэннэ. Ол курдук кинилэр диэтэх дьоннор эккирэһэ тэһэ диэн эттэстилэр, сүүрэ сылдьан сүллүгэстэстилэр. Уотталарыгар оһол улаатан ньирэй кэннилэригэр илбис кирээт ойоҕосторугар хаҥа өттүлэригэр хара маҥаас суордар хаахыргастылар. Ыйдара таччы киирдэнэ күннэрэ күкээриллэ саах быһылаан өлүү дүргэнэ манна түргэтэн. Охсуспуттарын 30 хонугун туолуута Төһө эрэ буоллар сылайа быһыытынан аһыныгас санаалаах аньыы дьоругастай абааһы бухатыырын түөһүн тылыттан уҥуу ыйытынан Антарктика анньан туран маннык диэн саҥа саҥара турда. Ылладырай юалыда үйәскүдүк уолуасудан сылы обургуан өлөдөн дьүлден истэн туруйэйэриянна эт дьоннор элэйэм быһытыйан. Сыа дьонноро сыылайа быһыытыйан бардыбыайат Оон оон тохтуу түһэн сынньана түһэн сэниэтэ ылан баран охсуһарбыт күн хачча буолуоҕа диэтэҕэ. Ону истээт даҕаны көлө муҥутаан адьырай уола саамай сөпкө өттүн тиэтэ да турар сиргэ тиэрэ түстэ да утуйа муннун тыа бурҕаны үөскэскэ тааныытын тыа тайҕаҕа тайаннаҕа. Онно өйдөөн дьүүллээн көрбүтэ, адьарай уолун үс көмүс тимир килиэ куйаҕыттан ханан даҕаны биир дэһир таарыллан көрбөтөх. Оттон айыы бухатыырын үс хос үрүҥ көмүс куйаҕыттан икки хос кумаай куркуйаҕа ибили сылдьын хынньыллан илдьирийэн тохтубут. Өлбөт үөстээх көтүрү булбут эбиппин диэн аһыныгас санаалаах айыы дьуурастан толкуйдуу түһэн айыы дойдутун ааттаах бухатыырдарын хара хаайыттан хара хаайыттан босхолоон таһааран көмөлөөн көрдөхпүтүнэ хайдах буолуоҕай диэн ол да чуос таастарын сымар чаастарын быыстарын барытын кэриэн сүүрэн көтөн көрдө даҕаны туох даҕаны туһаны булбата. Ол сырыттаҕына хоту халлаан улаҕатын диэкиттэн куорсун тыа курулуу түстэ, кынат тыа кырылыы түстэ, хара былыт халыйан таҕыс тоҕул күлүгүттэн көхсүгэр өөхтөөх халлаан өксөкү кыыла көтөн күүгүнэ танааһын иһэн маннык диэн саҥалаах буолла. Эр-дьаады ыһартаатыйаҕу аһыныгас санаалаҕа ньыгырастай обургу Үскүлүк улуусуаданса арбыны далбан тайбаккаҕын тоҕус уон куотар быылат кубулҕатын тобулбакка Ыйотут хонугун устааты күлүгүн кыттыҥ охсуһан таҕыстын хойдоон Эттүнүн илэбитин табык буоллаххына саанары холобурдук Хаҥас диэки сатаҕай салгыны сырбатан көөр кураанах салгыны кууһуннарын көрөн хойдоон ким кэлэн этэн бардын диэтэр кэйэн таас дьаҥын иччитэ тимир дьиэһэн тайбҕатыр Өлөр хаалар күҥҥэр сүүскүттэн өйүөх буолбут тылбын толороммун этэн аастым нохойдоон диэтэҕэ. Инньэ диэн соҕуруу халлаан аннын диэки кынатын тыа кырылыы көтө хотоҕойун тыа курулуу көтө турдаҕа. Ааныгас наалаах айыы дьураҕастай бухатыыр харыс үрдүүргэ дылы гынна Өрө үөгүлүү тыстатаһын киэн аҕыс булар аҕыс 18 аар былыт албаһын 99 куотар булгатын дьэ тобуллаҕым диэн сүүрэн лиһигирээн тиийэн утуйа атара дьэрэ уолун ойоҕоско тэбэн ойутан туруордаҕа. Ол кэнниттэн охсуһуутун олохтуохха даамытын саҕалыахха диэтэҕэ. Алраа күттэр адьарыс гына күлэн алларастаан баран Уҥуоттутун оту пууттаах суорба таас оочутун суолбу тардан ону охсон кулаабытынан киирэн бардаҕа. Ол аайы санаала айыы дьүрүҕаста бухатыыр эт түүнэ эттээбэккэ хаҥастык саһан аар холобурдаах сатаҕай салгыны сырбатан кууһуннаран киирэн барда кураанах салгыны охсон кууһуннарбытынан бардаҕа. Ол аайы дьарай уол эт бэйэтэ табыллан элик дьүһүнү түбэһэн Түбэһэн кэннинэн чинэрийдэ киһи эрэ буоллар ыксаан барда. Аныгас санаалаах дьураҕастай бухатыыр тэбэрэ дьэтэ биэрдэ охсоро дьолустаннар эккиртэ дьэн эттээтэ сүүрэ дьэн сүллүгэстээтэ тоҕус тоҥ күөс быстыҥа тууппаккын тыһынньана дьарай уолун Уолан сэттэринэн сиикэй баастаата, аҕыс сиринэн аһаҕас баастаата, тоҕус сиринэн тоҕус баастаата. Адьарай уолан алын күһэллэрийэн барда, үөһэ күүһэ үллэн бардаат, аппа ат буолан алаттаата, томсор сиргэ туруйалаан лаан тураттаата, киһи эрэ буоллар, ол да чуостаан күлүгэр отун маһын күгэр сөрүөстэ сылдьан маннык диэн өлөн эрэ бырааскы курдук үөһэн таттаран аһыныгас санаалаан дьүрэҕэстэн көлдьөһө булаан саҥа саҥаран сатарата сырытта. Айыкка, айакы, аныгасаныла, аньыгастайна көйтоон. Үрүҥ тыммын өллөйдө, Хара тыммын харыста, Бэйэм диэтэх киһи этэр тылбын истэ дьиэйэн хойдоон. Айыҥ улуу хатырдарын харыҥа кыйбар Түүнүктээх түрмэбэр хайан сытыарарбын хаттаҕай кулгаахтаах истибэтэх суолу алы ары акырахтык харахтыбатых быайытыам ону Көмүлэттибинэн босхоломмун Өстүннарын көмчүлүү эппэккэ көмүллэн үтүөҕү алым Үс былас суохтаах үрүнүөкэйдэн бырахсааны Тарбаҕым төбөтүнэн таарыйан көрбөтөҕүм, ыҥыраҕым төбөтүнэн тыытан көрбөтөҕүм. Онон кини сырдык тыынын быыһааммын убайыгар күүстээх уохтаах Күн дархан бухатыырга туттаран үтүөҕү онон көрдөр да күттэннэҕи аттырдыҕаны ахсааны өлөр хаалар күҥҥэр Өйөбүл буолуоҕум диэн кини киһи эрэ буоллар ааттаһа сылдьа аатыы сырыттаҕам. Ааныгас санаалаах ону истэн кырдьыктан ыбысатына уолун өлөрөн-өһөрөн кэбистэхтэрэ айыы аймахтарын улуу бухатыырдарын хантан булан босхолуон буоллаҕай дии санаан адьарай уолун уҥуо илиитинэн умса анньан хаҥас илиитинэн халбарыччы анньан баран Бэт түргэнник бараҥҥын айыы дуолан бухатыырдарын босхолуу охсуохха диэтэҕим. Инньэ диирин кытта дьарай уол үс хостоох уот садаҕай моҕой атын ыҥыран ылан үрдүк мындаатыгар үөһэ атаатыгар олоро түстэ даҕаны соҕуруу халлаан аннын диэки собурус гына түстэҕим. Аныгас санаалааныы дьоҕостой буҕары тыыр сүүрэр субу сырыытар сырыылаах сыыйылла хара сүүрүк атын үрдүк мындаатыгар үөһэ атаатыгар Көй сылгын мохсоҕон кыым курдук көкөс гына олоро түстэ да аҕа уолун кэнниттэн түһүнэн кэбистэ. Кинилэр биэтэр дьоннор тоҕус көстөөх сири туутуох бэйэлээх буолуохтара диэн туруору сүүрдэн дьигиһитэн тиийдилэр даҕаны дьарай уол атыттан ыстанан түстэ айыы бухатыыра күн дьөҕөй оҕотун үрдүттэн ойон түстүлэр даҕаны Аҕа уон бухатыыр аччаччы тэбэнэн араччы саҕартар сымара тааһынан сабылла сытар сытарын иккиэ буоланнар ынчыктаһан тураннар араччааһаннар абааһы уолун хараҥа хаайыытын аллара диэки киирэр тимир кирилиэс кирилиэһинэн таҥнары сүүнэн дьигиһийэн киирбиттэрэ тоҕус орто дойду дуолан бухатыыра хараларын үүттэриттэн хандалы сыабынан хараҕаланан хаайыллан сыталлар эбит. Ону кинилэр диэтэх дьоннортон сыабытоҕута тарданнар, тимир сыа быһыта сынньаннара, айыы бухатыырдарын быыһаан таараннар күн сырдыгын көрдөрдүлэр, ыраас салгынынан тыыннардылар. Инньэ гынан тоҕус дуолан бухатыыртан биир бөдөҥ мөссүөннээхтэрэ, күүстээх көрүннээхтэрэ, быһый быһыылаахтара туруу улахан киһилэрэ ааныгас санаалаах аньыы дьурҕастай иннигэр сөргэстии түһэн сүгүрүс гынан тоҥхох гынан дорообо биэрэн баран маннык диэн саҥа саҥара олордоҕо. Дьэ-бу, дьэ-бу, анна ким кэлэн кэпсии олоругун диэтэргиянна туора туумакка тура тэбэн төрүябит тураҕа суулаан ыттыгааҕын охсуулук кыбыр кыпсыылык кырдыччы бэргэн диэн мэйэнна ола сиргэ түспүт сэрибиэйим быһыытынан үс былас суохтук үрүчүгэй үөкэйдээдиэ тэллэххэ сытар тэҥнэх доҕороҥос туохтыгыйа-диэм диэйгин ириэнэх суолун ирдээн киирэммиэн үс күлү булуу суодаҥ сыны кытта түөрдун төбүрүө конугустаатаы күйэн көрсөн күүрэс былдьаһын уоруну муһаппыатыамма хаадым тириибин ыйыттаран харыга кыйыга сытарбын быһантар быакыр быскыттан атаккар диэри баргымахтал буоллаҕын билигин эйигине кытта барсын үчүгэ үөкэйдээн үрүн тыынын өрүһүчүмэтэйит диэн кырдьан ааттаан тоҥхоҥ олорорун ааныгас санаалаах дьураҕастар бухатыыр икки ханныттан туругу тардан быһан баран этиэххин саамай сөпкө эттэҕин сибилигин тиийэммит үрүҥ хаар күттэннэҕинэ суола биллибэт үүт сүөгэй үрүмэ долгун суолаах үс былас суохтаар үрүн үөкэйдээни тиийэммит үрүн тыырын өрөйөх суохпут диэтэ даҕаны сүүрэр суол сырыыта сырыылаах сыыла хараатын үрдүк мындаат үөһэ таатыгар олоро түстэ даҕаны хоту халлаан аннын диэки субурус гыннаран сүүрдэ турдаҕан Күүстээх уохтаахпын Дархан бухаатыгар охсуһууга миигин орулуос дохсунатын үрдүгэр, араам охсоллор аллааҥҥа биирэ оһо дьоруотун үрдүгэр, хардааччы бэргэ туора тумуохха төрөөбүт тураҕас буурайатын үрдүгэр олоро түстүлэр даҕаны ыгас санаалаах аньыы дьураҕастай бухатыыр кэнниттэн саппай уорсан көтүтэн күүгэнэтэн истэхтэрэ. Кинилэр диэтэх дьоннор тоҕус көстөөх сири туутуох бэйэлээх буолуохтара дуо Сиэллэрин дьигиитэн айаннаран астаран уулларын оҥостон тиийэн кэлэн абааһы уолун ааллаах-алааһыгар дьиэтин тэлгэһэтигэр тиҥ гына астаран кэбистэхтэрэ. Ол гынан баран ааллаахтарыттан ыстанан түһэннэр үс күлү улуус уодан сэтимир килэҥ дьиэтин тиһиликтааҕын аанын тэлэйэ тэбэн киирэннэр хаҥас тики дьапталга таас хаппаччы килэгир таас аанын хайа тэбэн киирбиттэрэ. Кырдьык даҕаны адьарай уола эппитин курдук үс адьарай кыргыттара сытыы кылыс кыргыттар сүүрэн-көтөн үчүгэй үөкэйдээн үрдүнэн-аннынан түһэн элэ-сала көтөн ас талбытын таҥас талбытын таҥаннара сатыы олорор сылдьалларын үчүгэй үөкэйдээх хаҥас илиитинэн хаһыйа олорор эбит. Айыы бухатыырдара адьарай кыргыттарын уор ииллэринэн умса анньан хаҥан илиитинэн хаһай анньан кэбиспиттэр анаа күтүрдэ суос ото суурус гынан суох буола охсоҥаал онну өйдөөн дьүүллээн көрбүттэр алаас быһаҕаһын саҕа саҕа алдьархай улахан Хаппаччы иһэ тобус толору орто дойду кылааннаах түүлээҕинэн, күндү түүлээҕинэн туолбута араас бэйэлээх айыы аһынан аһа мунньуллубут дойду буолан биэрдэ. Саһыл гиэнэ саарбалаах, кырса иэнэ кынабахтаах, киис киэнэ килбиэннээх манна мунньуллубут эбит. Ону көрөннөр олус уолуйдулар. Адьарай уола кырдьык даҕаны үчүгэй үөкэйдээн үрдүк аатыгар орто дойду баайын дуолун хоро таһан манна мунньаһытыгар эрэбит. Күүстээх-уохтаах күн Дархан бухатыыр уҥуо өттүттэн, хардааччыларгын хаҥа өттүттэн үчүгэй үөкэйдээн өрөкөтөҕөн ыланнар, хаппаччыттан сыра ылаас күннээх тиэргэҥҥэ таһаараннар туруоран диэн кэбиспиттэрэ кырдьык даҕаны харахтыахтан халыан кырасыабай көрбүт эрэ барыта суохпу харахтаабыт эрэ барыта хайҕаабыт кыыс оокулааннаах дьахтар киэнэ талбата талбааран турар эбит. Таҥас бүтэй таҥана сандаарбыт таҥай бүтэ бүлтэһэ көстүү бүтэй сиитэ дьалкыйбыт тахсан эрэ күн сардаҥата сардаҥалаах сирэйдээх киирэн эрэ күр килбиэнэ килбиэннээх иэдэстээх буспут дьиэн уутунан сотон кэспит курдук икки тэтэркэ имнэрдээх хара киис кутуругун хасыһыннары уурбут курдук хамсыыр хара хаастаах уус киһи ууран тутан оҥорбутун курдук ууруохха айылаах ойукаан уостардаах уур тайах силиитин туруору туппут курдук сыллыахха айылаах сыыллаҕас муруннаах Улаан биэ уулуу турар улаан биэ курдугунаараччы курбук дьахтар киэнэ талыыта куба курдук нуоҕайан кыталык куттун кынталдьыйан туруо курдук доролдьуйан аһыныгас санаалаах аньыы дьураҕастай иннигэр кэлэн тохтуу түһэн улаанан хаардааҕынан унаарчы утары көрөн туран маннык диэн сыыйан саҥа саҥара турда. Дьэ Үс кырыбыннары күөлүк-көрүөмүн сүктэн көрдөһөнөйяры биэн Үс күлүк Уа-дуа суодан сыа күйе түрейэстэйэх мин үрдүк ыллааппар орто дойду байын дуон хорута ханцытыарыганна орто дойдуга тыгарын иччилэрин булларар буоллар күн харчы буолуой Орустан аһыныгас санаалаах юрастай саамай сөпкө эттим диэн дадаҕанар ыллааҥҥа миинэр миинэр арала дьуруоттаах араам мохсоолго дьаһай охсон кэбистэҕин. Анараа бургу сэттэ орто дойду сэттэ дуолан бухатыырдарын ыттахсыа буолан сүүрэн-көтөн элэстэнэн кэлэн баран дьэргээн кинилэр оҕустар тоҕо уган дуолан көтөлө тоҕо тардан аҕаланнар орто туу баайын туолун ыгадаччы ыҥырданнар аньыы дойдутун дика атааран айаннаан аарыгыра турбуттара эбитэ үһү. Ол кэнниттэн Орто дойду үс дуолан бухатыыра хаалан бараннар арахсар күннэрэ ааннаан кэлбитигэр айанныыр сахтары Чугаһаан кэлбитигэр күүстээх-уохтаах күн Дархан бухатыырханыга астанаалаах Айыы Дьураҕастай бухатыыр иннигэр кэлэн маннык диэн көрдөһөн ааттаан саҥара турда. Дьэ бу дьэ бу Аһыныгас сыаналык Алыдьыргастай убай калыммыат Кэрдэһэрдары күйэттүйэннээх Ыттардары ылаахсыганныгах Айыасарын тоҕойон сабыйыбай хотун миҥэ арым илдьиппин тиийэр дэһэҥҥиэннэ сиргэ түспүт сэриибиэйим быһыытынан окко түспүт оҥоһум быһыытынан аҕыс былас суһуохтаҕайталын куобиэгийэн дьылҕа быаҕыт биирэ буолуохтаах эйэтэйэн оҕоноон оҕонньордох эмээхсин сөбүлүүр буоллахтарынаан аны алтарыйынан налас быһын саҕасыс Пайтиэллээҕиҥ толонор тотунан хороҕор муостааҕы холбо тамалан сүгүннэри барыам этае онно убай киһи быһыытынан сөбүлэҥҥин истэри туурабыан диэтэҕэ. Аныгас санаалаах айыы-дьураҕастай бухатыыр күүстээх-уохтаах күн Дархан бухатыырга туһаайан маннык диэн саҥа саҥара турда. Охсууга биитэр оруос дохсун аттыга күүстээх уохтаах Күйэн дархан бухатыгар өйдөн истэн туруй ээйэм Эһэкээн оҕонньор эбиитикэн эмээхсийэнна Бар суох мааны кыыс старыадан 60 сахан сиртэн арылыйа сырдан көстөр сарда малык сиэрэйдэйэх Задордыналы куадо Сүгүннэрэн кэллэхпиинэн эйиэхэ илдьидыытан биллэриэхпиэт оччоҕо иккиэн бииргэм улуутуна ууруну олохтуохпут киһи Кэскилитэни тиэйэхпиэйиэт Сахамомук сылларгытын салай сыгапыгат Уорыҥкый омуок олоҕун тускулун оҥостуох Оон күүтэн көрүй диэтэҕэ. Ол кэнниттэн үс орто дойду үс дуолан бухатыырдарам аналлаах аттарын миинэр миҥэлэрин көлөнөр көлөлөрүн үрдүк мындаатыгар үөһээ таһыатыгар көй салгын мохсоол кыылын курдук көҕөс гына олоро түстүлэр да туһааннаах дойдубут аналлаах алааспыт манан буолуо диэн салайа баттаан туһаайа тутан сып гына кымньыылаан тэҥ гына тиҥилэхтээн кинилэр диэтэх дьоннор сэттэ сиинэ силдьиэ илдьиттэнэн аҕыс араллаан тыал арыалдьыттан тоҕус дуолан холорук тоҕуһулланан тоҥ тобуруга тоҕо түһэрэн ириэрэ ардаҕа били түһэрэн курула ардаҕа кууначчы куттаран халы хара былык хайыннаран эриэт мыын эҥэрдэнэн үрүҥ былыт үктэннэрэн айаннаан аарыгыран бара турбуттар эбит диэн биһиги чэккис Оо!